Dopo des lagrimis la gjonde. Salm 125. Cuant che il Signôr al è tornât a menâ dongje i presonîrs di Sion, nus pareve di insumiâsi. In chê volte o vevin ducj bocje di ridi e la nestre lenghe e cjantave di gjonde. In chê volte, fra i forescj, a disevin: Il Signôr al à fatis par nô robononis. Il Signôr al à fat par nô robononis, ce tant contents che o erin. Torne a meti in sest il nestri distin, Signôr, come i rius che tal Negheb a scorin. Chei che a vantin a semenin, a seselaran plens di gjonde. Chel che al puarte la semence di butâ, bienlant al vai, invezit al torne indaûr dut legri, chel che i siei biel cui al puarte. La cjase fate sù cun Diu risultive di fortune e di sicurece. Salm 126. Se il Signôr nol fâs la cjase, i muradôrs dibant a lavorin. Se il Signôr nol ten di voli la citât, il vuardean dibant al vegle. Jevâ denant di nô us val a nuie, e lâ a durmî a straoris mangjant pan sudât, cuant che Diu jal dà l'indopli, e di chel che i sta a cûr. Ve, ereditât dal Signôr a son i fîs, un regâl che il grim al frutule. Come fredis in man di un che al sa trailis, cussì a son i fîs vûts di zovins. L'om che al à plen il boç al è fortunât. No restaran malpaiâts cuant che si presentaran a la puarte par tratâ cui lôr nemîs. La benedizion di Diu son tune famee timorade. Salm 127. Fortunâts chei che a rispietin il Signôr e pai siei trois a cjaminin. De fadie des tôs mans tu mangjarâs, tu varâs fortune e ben di ogni sorte. La tô femine, tant che une vît che a bute te intimitât de tô cjase. I tiei fîs, tant che menadis di ulîf, tor ator de tô taule. Ve cemût che al è benedît l'om che al rispiete il Signôr. Che il Signôr ti benedissi di Sion, par che tu gjoldis de abondance di Gjerusalem, ducj i dîs de tô vite. Che tu rivis a viodi i fîs dai toi fîs, parsore di Israel. Come par vieri Israel al sarà liberât di ducj i siei nemîs. Salm 128. Ce tant che di zovin in ca mi àn dât cuintri, Israel al pò dîlu. Ce tant che di zovin in ca mi àn dât cuintri, ma no àn rivât a metimi sot dai pîts. A son passâts su pe mê schene cu la vuargine e a àn fat a gârs di chei luncs chei che a ravin. Al è just però il Signôr, i laçs dai triscs al à crevâts. A restaran vergognâts e a voltaran lis spalis, ducj chei che a àn in asse Sion. A saran tant che la jerbe dai cuvierts, che e je secje prin di jessi gjavade. Nol lempre la grampe chel che al sesele, e al mangje il grim chel che al ricuie. No à dite chei che a passin: la benedizion dal Signôr par vualtris, us benedìn tal non dal Signôr. Si à di spietâ cun brame la redenzie di Diu. Salm 129. Signôr, ti berli dal font che mi cjati, Signôr, scolte la mê vôs, che sedin Atentis lis tôs orelis a la vôs de mê preiere. Se tu tegnis cont, Signôr, de tristerie, Signôr, cui rivarâl a parâsi? Ma li di te si cjate misericordie, par che ti rispietin di plui. O speri, Signôr, e spere la mê anime, o spieti la sô peraule. La mê anime e spiete il Signôr, plui che no lis vuaitis il cricâ de buinore, plui che no lis vuaitis il cricâ de buinore. Israel, spiete il Signôr, parcè che cul Signôr si cjate il bon cûr, e grande e je cun lui la redenzie. Lui al sfrancjarà Israel di dute la sô tristerie.